Halo guys, jumpa lagi di channel Aisyah Poteri. Kali ini saya akan mereview bahan karet karya saya sendiri, ya guys. Ini yang saya buat sendiri dari Nol, guys. Ini skalanya satu banding 16 bahan karet dan lubang, ya guys. Teman-teman bisa isi busa atau apa saja guys kalau kurang keras tapi untuk skala ini memang sudah sangat keras ya guys sudah pas sudah ukurannya sudah mantap guys Dan ini yang pertama saya buat itu seperti ini guys ini bahan resin keras ini masternya ya guys dan ini hasil jadi karetnya seperti ini. Sekarang saya akan ukur untuk diameternya. Diameter keseluruhannya 5,1 ya, Guys. Lalu untuk velg eh untuk diameter dalamnya untuk pelek ya, Guys velg itu 29 29 lah guys selanjutnya untuk diameter dalamnya itu karena ada sekat ya guys 28 kita ukur ini ya 27,6 guys untuk dalamnya ini ya guys kan ada dua ukuran yang satu untuk pelek yang satunya untuk masuk ke pelek peleknya guys bahannya karet motif zigzag lumayan detail guys meskipun ini handmade ya guys kalau yang kemarin saya itu nyetak saya tembak punyanya RC Tamiya kali ini saya bikin sendiri dari nol untuk ukuran bahan truk itu skala 1 banding 16 ya guys untuk skalanya ini truk enter atau truk giga untuk bis ini bisa untuk lebih skala 1 banding 20 guys velgnya nanti menyusul karena saya juga sibuk masih sibuk membuat itu ya RC 1 banding 10 kurang satu lagi guys mungkin cukup ini dulu untuk reviewnya ya guys ada teman-teman yang membutuhkan ban dengan diameter seperti ini satu banding 16 atau satu banding 20 untuk tronton itu satu banding 20 ya guys ini teman-teman bisa pakai ban ini guys oke sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya dan bye bye